Hello guys, ini kita yana nag-aayan hit akon mga tinda. Bye-bye. Oh. Mana Wilin, pwede kami ha imo makahangyo? Ano? An amon balance ngani nga 1,000, diri la ni kami makakabayad kay tak asawa, una injury. Ha? Injury? Oo. Oh, ano, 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 ano. Hello guys, ani mag-asawa, naghangyo hira ira 1,000 kay diri makakabayad sulod na la kuno nga bulan. Kay vlogger man kita, ako na't bahala. Libre na ito nira. Ay, salamat. Oh, ha? Sige. Salamat. Paano na kamo top followers? Pasalamat ani kamo. Pasalamat kami kan Mana Wilin, an amon utang. Salamat guys, sa iya pa ira pagsuporta. Padayon lang ang pagsuporta. Oo, ada ano, salamat ha, makadi kami. Oo, sige, sige, ano, sige. Putol na kita, ano yan, yan na. Ano yan? Maupay ano hi Mana Wilin, kay buotan na yana, tikang hiya mag-vlogger. Oo. Kay waray na niya pabaydi an aton 1,000 nga balance didto tindahan. Sana diri hiya magbag-o. Oo, sana diri na hiya magbabag-o. Ay, Mads, Mads, Mads! An 1,000 nga iyo utang, susukot ko na. Ha? Oo. Kay ano man naman ito nga impas na? Kay content ko la adto, para ta makasiring ta akon followers nga buotan ako. Ano ba ito?